Assalamualaikum. Di video kali ini ada servisan ya. Ini kiriman dari Karawang, punyanya Mas Restu. Nah, dari Karawang. Ini R8, kondisinya mati total. Mati total gitu ya. Ya, cek aja lah. Saya mau bongkar dulu. Ya, ini udah buka. Kita lihat. Ya, betul. Ini R8 IT ya, IT R8, kondisinya mati. Apakah dicas? Nyala. Coba kabel type C dulu. Sebentar, saya mau colokin dulu. Nah, kita coba colok. Ini enggak ya, nggak ada tanda-tanda kehidupan, dan arusnya pun 5 miliampere. Hilang ya. Fix ini ya, mati. Cek aja dulu lah pokoknya ya. Saya bongkar dulu. Ini ternyata tadi nggak bisa dicas gitu ya, nggak masuk. Ini udah pernah dibongkar dan kabel positif baterainya dilepas ya. Oke. Jadi belum tahu apa penyebabnya. Ini pernah digarap, IC casnya ya kelihatan lah ya. Ini solderannya. Ini nggak tahu apakah diganti ataupun gimana, saya nggak tahu. Oke lah, ini saya mau coba ganti IC casnya dulu pakai ini ya. Coba dulu apakah bisa. Ini juga coil ini nggak masalah sih, cuman pecah aja ya pelindungnya. Nanti bisa ditutup pakai solder mas. Oke, eksekusi aja lah.
A few moments later. Ini barusan udah saya ganti ya. Ternyata emang di sini ya sebelumnya kan ini ada bekas jumperan. Di sini ternyata jalur pinnya hilang. Jadi saya jumper juga sih. Oke, udah aman. Kita pakai IC charging yang baru, mudah-mudahan bisa nyala. Coba pasang baterai sama cas. Oke, siap. Ini udah saya pasang baterai. Cas dulu ya sebelum dinyalakan. Apakah oke, sip. Indikator charging nyala. Bismillah, sekarang saya mau coba nyalakan. Ini ya. 1. Oke, sip.